Fógraíoch le déanaí go mbeidh gá reifreann ar siúl sa tír seo an bhliain se chugainn. Ach cad is reifreann ann agus céan fá go darlíonn siad? Bín ceisne an uaireanta atá chomhtábhachtach nach bhágan muid é ag na daoine a roghnaíonn muid na polaiteoirí chun na dlíthe a dhéanamh, déanann muid cinenne muid féin go díreach mar phobal. Agus banan se seo le rudaí atá an-tábhachtach ar fad, na rudaí is bonúsaí faoin chuí a eagraíonn muid ar saoil sa tír seo. Nuair scríbhú na bon dlíthe an bhunreacht an chéadúras na 1930, bhí tuairmí an difriúláin faoi tailigh agus freisin faoi ról na man sa sochaí. Agus an bhliain seo thugging ba deis aging, bhóta a chahabh ar ghácheist, ihar a haon an gapan muid gur chóir doing míú níos oscailte a bheith aging ar hailí, sé sin ar chóir doing ní amháin tailigh bunithe ar riine atá pósta a thuirt san áireamh, agus ihar dó an gapan muid gur chóir go mbeadh ról níos leithne leagtha amach sa bhunreacht de bhrá. Faoi láthair, dearann an bunreacht go bhfuil sé go má anan mná sa bhaile ag déanamh obair tí agus tá a lán daoine den tuairim gur chóirúing é sin aithriú. Ar lán a reifreann beidh ar dhaoine atá os cionn 8 mbliana déag d'aois, dul go dtí an stáisiún vótála is cón grídóibh agus tá nó níl a ránú mar vóta. Beidh an dá reifreann seo ar siúl ar lá idirnáisiúnta na man mí an bhórta an bhliain se chugainn.